Tsawra ai, Jinghpaw Wunpawng sha ni e. Shawng nnan e, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, Karai Kasang a mungga hpe jawm hkam la lu na matu, Karai Kasang a mungga hpe hti na nngai. Yaku a shagun dat ai laika, daw kaba 2, daw kaji 17, dai hte maren, makam masham hta magam bungli n lawm yang gaw, tinang dai chyasi rai nga ai. Matut nna, Rut hta laika daw kaba 1 kaji 16, Rut hta chyawm gaw, nang hpe kau da nna, nang kaw n hkan lu na hku, ngai e hkum shagwi et, nang du shara shagu de ngai du na nngai, nang nga ai shara shagu e ngai nga na nngai, na amyu gaw nye a amyu, na a Karai Kasang mung nye a Karai Kasang rai u ga. Karai Kasang a mungga ga baw hpe e, magam bungli lawm ai makam masham ngu na jaw da re ai. Makam masham grai ahkyak ai lam hpe mungga hta mu lu nga ai. Israela amyu sha ni Karai Kasang hpe kamsham ai hte, Egutu mayem prat kaw na lawt lu ai, shaning 400 ning jan, mayem yem ai prat kaw na Karai Kasang hpe kamsham ai marang e lawt lu ai hpe mu lu ai. Karai Kasang hpe kamsham ai hte shanhte nawng hkyeng panglai hpe rap di lai lu ma ai. Yawdan hka ni hpe hkrun hkraw ai hku nna rap di lai lu ma ai. Yerihko mare kaba ni hpe zing la lu ai lam ni hpe Karai Kasang a mungga hta mu lu nga ai. Dai hta grau nna Yerihko mare kaw na shawa num Rahab mung, shanhte a mare hpe kinyu sa yu ai Israela amyu sha kaw na mare lahkawng kinyu yan hpe shalawt dat ya ai chyeju a majaw, Yerihko mare hpe e Israela amyu sha ni wa zing la ahkying ten hta, sat kau n hkrum ai sha asak hkrung lu ai chyeju hpe lu la ai hpe mu lu ai. Hpa majaw tang yang gaw, ndai shawa num Rahab gaw Karai Kasang a lam hpe na ai. Karai Kasang gaw Israela amyu sha ni hpe grai tsawra ai hte, mayem yem ai prat kaw na shalawt dat ai lam ni, hkrun lam hta mana muk hte Karai Kasang jaw sha ai lam ni, bai na, shani nhtoi, shana nhtoi hta Karai Kasang a makawp maka lam hte, nhtoi gintawng ni hte, sumwi gintawng ni hte Karai Kasang makawp maka la lam ni hpe na ai majaw, shi gaw kamsham ai majaw, kinyu ni hpe shi dat kau dat ya ai, shalawt kau dat ya ai, dai chyeju majaw mung, si ai n hkrum ai sha lawt lu ai hpe mu lu ai. Dai majaw, makam masham gaw grai ahkyak ai lam hpe Karai Kasang a mungga gaw anhte hpe shadum nga ai, anhte hpe sharin nga ai lam hpe mu lu ai. Matut nna, Rut hta laika daw kaba 1 kaji 16 kaw tsun da hte maren, Moba num Rut hta a lam hpe yu dat ai ahkying ten hta mung, shi Moba num re, Moba amyu re, rai tim ndai daw kaba 1 kaji 16 kaw lawm ai Chyum laika kaw yu dat ai ahkying ten hta, shi a kamoi gaw shi hpe Moba mung kaw tawn kau da nna, Betlehem, Yuda mung de wa mat na hkyen ai ahkying ten hta e, shi kamoi hpe tsun ai ga re, dai hpe mu lu ai i, Rut hta chyawm gaw da, nang hpe kau da nna, nang kaw n hkan lu hkra, ngai e hkum shagwi, nga tsun ai. Na a amyu gaw nye amyu rai u ga, na a Karai Kasang mung nye a Karai Kasang rai u ga, nga na shi Karai Kasang hpe lata la lam hpe mu lu ai. Hpa majaw tang nga jang gaw, Moba amyu hte Amon amyu ni gaw Karai Kasang man hta ban shi n mai tsap ai amyu ni re, n gyi ma ni re, n gyi amyu ni re majaw Karai Kasang man hta n mai sa ai amyu ni re lam hpe, Tara Jahprang laika daw kaba 23 kaji 2 de 3 kaw mu lu ai. N gyi ma kadai mung Yehowa a shawa hpawng hta lawm lu na n rai, shi a kashu kasha prat shi du hkra Yehowa a shawa hpawng hta lawm lu na n rai, Amon amyu hte Moba amyu masha mung Yehowa a shawa hpawng hta shang lu na n rai, nga na Tara laika kaw tsun da ai. Rai timung, Moba num rai nga ai Rut hta gaw Karai Kasang hpe lata la ai majaw, Karai Kasang a amyu tai na matu lata la ai majaw, Karai Kasang shi hpe shagrau ai hpe mu lu ai. Hpa majaw tang nga jang ndai Rut hta hte shi a kamoi Naomi Betlehem de du ai ahkying ten hta, shan moi grai yak hkak ai. Rai timung, shi gaw kamoi hpe masha ni dan la ngut ai hkaulim mam ni a angaw angam ni hpe la nna, gut la di nna, shi bau maka ai lam hpe galaw ai. Dai hpe ni mi na ten hta n myit mada ai sha, shanhte a amyu lakung, shi a kagu a amyu lakung, shi a madu wa Malon a kahpu kanau daw ai, Bua a yi hta e n myit mada ai sha, ndai hkaulim mam ni hpe hkan gut la ahkying ten hta, sahti wa Bua gaw shi hpe chye ai, hpa majaw chye ta yang, Moba num rai timung, kamoi hpe e ndai zawn e bau maka ai lam ni, Moba mung kaw na shi a kahpu kanau ni hpe tawn kau da di nna, Karai Kasang a amyu ni hpang de sa wa hpe chye ai, kamoi hpe bau maka hpe mung chye ai majaw, shi gaw shi a mayam num mayam la ni hpe htet da ai, Rut hta hpe n shatsang na matu, Rut hta hpe karum shingtau la na matu htet da ai lam hpe mu lu ai. Gade na ahkying ten hta kamoi a lajang ya majaw, Bua hte shi dinghku de lu ai. Bai na shan hkawng hpe Karai Kasang jaw ai Obed hpe bai hkam la lu ai. Obed gaw Yese hpe bai shangai ai. Yese kaw na Dawi hkawhkam bai shangai pru wa ai. Dawi hkawhkam kaw na dai ni mungkan hpe hkye la ai Madu Yesu Hkristu bai shangai sa wa ai lam hpe mu lu ai. Dai majaw Rut hta gaw Moba num num rai timung, Karai Kasang hpe lata la majaw, Karai Kasang a amyu tai lu ai majaw, hpang jahtum shi gaw Madu Yesu Hkristu a kawoi ke shara kaw hkam la lu ai hpe mu lu ai. Dai majaw, makam masham gaw Karai Kasang hpe kamsham ai majaw, n mai byin ai lam hpe mai byin lu shangun ai de, du wa shangun ai, n tsawm n htap ai prat hkrun lam hpe tsawm htap ai de, du wa lu shangun ai ngu hpe, asan sha, Moba num rai nga ai Ruhta a lam hpe yu ai ten hta, anhte sharin la mai nga ai. Karai Kasang hpe kamsham jang lam shagu gaw galai shai mat wa lu ai ngu hpe, asan sha mu lu nga ai. Matut nna, ndai makam masham hte seng na Madu Yesu Hkristu tsun ai ga shadawn hta mung mu lu ai i, anhte nang ngai hta chyinghkrang tum daram re makam masham sha pyi rawng yang gaw, wora bum hpe nang sit kau lu na re nga na tsun ai. Dai gaw hpa hte bung ai ta nga jang, anhte Madu Karai Kasang hpe kamsham ai myit masin, chyinghkrang tum daram rawng yang, bum daram tsaw ai manghkang ni hpe mung anhte tawt lai lu na re ai. Karai Kasang hte rau tawt lai hparan hpareng kau lu na re ngu ai lachyum rai nga ai. Matut nna, ndai hte seng na Mahte laika daw kaba 9 kaji 20 hte 22 lapran kaw yu ai hkying ten hta, 12 ning tup sai htaw machyi ai numsha a lam hpe anhte mu lu na re. 12 ning tup ndai sai htaw machyi ai num gaw, si sara law law hte shi hkan si sai, rai timung shi hta mai ai lam hpe n hkam la ai, machyi sawng ai, hta shang kana shi hta lu malu sutgan mahkra pyi ginlut shamat kau na ram byin ai, rai timung shi, shiga na ai, Yesu Hkristu ngu ai wa gaw myi n mu ai ni hpe shamu lu ai, na n na ai ni hpe shana lu ai, Satan ma na ta gyit hkang da hkrum ai ni hpe shalawt lu ai, ngu ai shiga hpe na ai ten hta, shi a myit hta makam rawng sai. Yesu Hkristu ngu ai wa a palawng ban byau hpe sha pyi ngai sa hkra lu yang gaw, ngai 12 ning tup hkam sha ai ana ahkya na lawt na re, ngu ai makam shi hta nga ai majaw, shi gaw Yesu Hkristu lai wa lam hta e teng sha nan, Yesu Hkristu a palawng ban byau hpe lu hkra, makam masham myit hte sa hkra dat ai hte rau, jahkring na lapran shi hta mai sai mat ai lam hpe mu lu ai. Dai gaw yu dat ai hkying ten hta, ndai Yesu Hkristu gaw ngai hpe kadai hkra ta, ngu na san dat ai ten hta, shi a sape ni tsun ai, masha ni law law daram htu kanawng hkat taw ai hkying ten hta, Madu hpe kadai hkra anhte n chye ai, ngu tsun dat hta, Yesu tsun ai, n re ai, kamsham myit hte ngai hpe hkra masha nga ai, nga tsun dat ai hpe mu lu ai. Dai shaloi she dai numsha hpe Yesu mu ai hte tsun sai, shi sha e da, simsa nga u ga, ngwipyaw nga u ga da, na a kamsham ai lam gaw nang hpe shamai ya nit dai, nga na, Yesu Hkristu shi hpe shagrau dat ai lam hpe mu lu ai, shamai dat ya lam hpe mu lu ai. Hpa majaw ta nga jang gaw, ndai num gaw Yuda la rai nga ai Yesu Hkristu hpe sa hkra lu na matu, shi hta e tawt lai kau ra ai mayak mahkak ni law law nga ai. Hpa majaw ta nga yang gaw, Yuda amyu ni gaw, grau na gaw Hparishe ni kyu hpyi ai hkying ten hta, jahpawt manap rawt ai hte kyu hpyi hkying ten hta, num n tai lu majaw Karai Kasang hpe chyeju dum ai lam hpe shanhte tsun ai, mayam n tai lu ai majaw Karai Kasang hpe chyeju dum ai lam, bai di na, kaga amyu sha n tai lu majaw Karai Kasang hpe chyeju dum ai lam, ngu na kyu hpyi ai hpe yu yang, num ni hpe grai shagrit da lam hpe mu lu ai. Grau na gaw ndai 12 ning tup sai htaw machyi ai num mung, n san n seng, n chyoi n pra ai rai nga ai. Rai tim, shi gaw kamsham myit rawng ai. Yesu Hkristu a palawng ban byau sha pyi sa hkra yang ngai mai na re ngu ai makam nga ai. Dai hpe Yesu chye ai majaw, na a kamsham ai lam gaw nang hpe shalawt dat sai, nang hpe shamai dat sai, mai sai sai, nga na shagrau, shawa masha man hta shagrau dat ai lam hpe galaw ai hpe mu lu ai re. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, makam masham gaw grai ahkyak nga ai. Yesu hpe kamsham ai hta anhte magam bungli mi mu, magam bungli lawm ai makam gaw grai ahkyak ai lam hpe mu lu ai. Ndai num 12 ning tup sai htaw machyi ai num gaw, shi a yak hkak ai kaw na Yesu hkye la lu ai ngu ai makam langai sha shi gaw hpring hpring bang da ai. Bai na gade yak hkak ai lam dinghkrung hkra di shi n hkrit n tsang rai na, Yuda la rai nga ai Yesu hpe sa hkra dat ai ngu gaw, shi hta kaji kajaw re makam n re, grai kaba ai makam hpe mu lu ai. Yuda la ni hpe sa hkra lu na matu n loi ai. Rai tim, Yesu Hkristu gaw dai hpe chye ai, dai ban prat na num ni hpe shara n jaw ai shagrit ai lam hpe mung Yesu chye ai majaw, na a kamsham ai lam gaw nang hpe shamai ya nit dai, nga na shagrau dat ai lam hpe mu lu ai. Hpa majaw ta nga jang, dai ban prat na ni gaw, ya ga shadawn ndai Yawhan laika daw kaba 8 kaw lawm ai lam hpe yu dat yang, shawa num langai hpe e, laika ka sara ni, Hparishe ni Yesu hpang de woi sa wa na, Mawshe tara hkung yang ndai num hpe sat kau ra ai, nlung hte kabai sat kau ra ai, nang ra bai gara hku jeyang na, nga san ai ten hta, Yesu Hkristu nnan daw hpa n tsun ai, hpang daw shi hpe san tik tik rai jang shi tsun ai, nanhte hta na mara n lu ai ni shawng kabai sat u, ngu tsun ai hkying ten hta, kadai mung n kabai sat ai sha sa mat ai. Dai ten hta Yesu dai num hpe san ai, nang hpe kadai n jeyang ni, nga tsun yang, n jeyang ai, nga tsun ai. N jeyang yang rai sai, ngai mung nang hpe n jeyang ai, hpang hpang de yubak hkum galaw nu, nga na, shi hpe e, mara dat let, yubak lam kaw na bai nhtang wa na lam hpe tsun ai hpe mu lu ai. Dai gaw hpa ta nga yang, kaja nga yang dai shara gaw num ni hpe shagrit ai lam hpe mu lu ai. Hpa majaw ta nga jang gaw, mara galaw gaw num da la da lahkawng yan re. Rai tim, num hpe sha dun sa wa di na, sa jeyang shangun ai ngu hpe Yesu chye ai. Dai majaw gaw, nang ya hpang de mara hkum galaw sanu, ngai mung n jeyang ai, ya hpang de kaja hkra nga u, nga na shi hpe mara dat let, shi hpe shalawt dat ai lam hpe mu lu ai. Yesu gaw myit kaji karen hkrum ai ni maga de, kaji karen hkrum ai, dip sha hkrum ai ni maga de, galoi mung tsap let, dawdan hparan ya ngu hpe mu lu ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni e, magam bungli lawm ai makam masham gaw, dai ni mungkan hpe awng dang lu ai, mungkan a yak hkak jam jau ai lam ni, hpe awng dang lu ai lam rai nga ai. Hpa majaw tang yang, dai ni nang ngai anhte kamsham ai Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe shalawt dat sai re. Dai majaw dai ni anhte masha asak hkrung lam hta e, nkau mi hka panglai hta lup nga ai ni nga na re, nkau mi Satan a dawng gawn kaw rim hkrum ai ni nga na re, machyi na, si si na pyi n lu ai masha ni nga na re, machyi sing-yang hkrum sha ni mung law law nga na re ai, yak hkak ai lam, jam jau ai lam, manang ni hpe tsun dan n gwi ai mayak mahkak lam ni law law hkrum sha ai hpung sha ni nga na re. Rai tim, dai ni anhte myit dum ga, Karai Kasang hpe kamsham jang, Madu Yesu Hkristu hpe kamsham jang, anhte n lai di lu ai lam hpa n nga ngu hpe anhte asan sha myit dum ra, dai ni anhte makam masham hpe anhte gaw makam ningkam hpe shajat nna, yak hkak ai lam, hkyin tut ai lam ni kaw na anhte lawt kawt wa lu na matu Yesu Hkristu gaw ra sharawng ai hpe mu lu ai. Mahte laika daw kaba 11 kaji 28 kaw mung tsun ai, hkyi ba la nna lit li gun ai ni yawng hte e, ngai kaw wa marit, ngai nanhte yawng hpe ban sa shangun na, nga na Madu Yesu Hkristu shaga nga ai. Dai majaw dai ni anhte magam bungli lawm ai makam masham hte grau na gaw Yesu hpe kamsham ai marang e, dai ni anhte hta e hkrum sha nga ai lam ni, anhte hta e n pyaw n ngawn ai lam ni, mahkra hpe anhte tawt lai lu na re. Dai ni Yesu Hkristu gaw anhte hpe Satan a dawng gawn kaw na mung anhte hpe shalawt lu ai, kaning re yak hkak ai jam jau ai lam amyu myu kaw na anhte hpe shalawt lu ai. Dai hpe anhte myit masin hta kamsham let, anhte tatut sak hkrung lam hta magam bungli lawm let, anhte matut na Madu Yesu hta manoi kamsham let hkawm sa wa ai rai yang gaw, anhte ni lam shagu hta rawt jat galu kaba ai, nawku hpung ni lam shagu hta rawt jat galu kaba ai hpung masha ni tai sa wa na re ai, ngu na Karai Kasang a mungga hpe ndai hte mi htawn tsun n-gun jaw ai hku rai sai, chyeju kaba sai.